Hay una diferencia abismal entre las personas que quieren llamar la atención y los que sin decir una palabra exigen respeto. La mayoría de los hombres saturan el aire con perfumes ruidosos, dulces o muy amaderados, ya muy especiados. Saturan el aire, saturan el espacio, saturan a las personas. Y eso es porque quieren que los miren. El verdadero estatus no hace ruido. El verdadero estatus va en otra frecuencia. Acordes que no suplican por atención. Ellos marcan el territorio. Cuando hueles autoridad, el entorno se encaja solo. No tienes que preocuparte ni esforzarte por llamar la atención. Tu estela, tu perfume, ya entró antes que tú. Sígueme.